Qu'est-ce qu'un trou? Demandait un clown à son compère sur la piste de Medrano. L'ayant bien embarrassé, il se hâtait de triompher. Un trou, c'est une absence entourée de présence. C'est là pour moi l'exemple de la définition parfaite et j'emprunterai celle-ci pour préciser mon objet. Un fantôme est en effet un trou, mais un trou auquel on attribue des intentions, une sensibilité, des mœurs. Un trou, c'est-à-dire une absence, mais l'absence de quelqu'un, non pas de quelque chose. Un fantôme, c'est un absent entouré de présents. Ainsi, lorsque nous attribuons à un fantôme des intentions, ces attributs résident non pas dans l'absent, mais dans les présents qui entourent le fantôme. Cette méthode, qui consiste à appliquer à des absences les règles de la science la plus objective, s'appelle depuis Alfred Jarry la pataphysique. C'est une science pleine de pièges. Il faudrait, pour être un bon pataphysicien, être en même temps poète. J'entends par là quelqu'un qui crée ce dont il parle au moment où il en parle. Essayons. Ce qui tombe sous le sens et sous les sens en matière de fantômes, ce ne sont pas les fantômes, mais les individus qui déclarent voir ou avoir vu des fantômes. Nous constaterons que ces individus sont présents à l'exception de ces fantômes. Je veux dire que les fantômes sont des trous dans leur substance, qui apparaissent sous forme de failles et de déchirures dans la trame de leur vision du monde. Maintenant, je vous demande sincèrement, croyez-vous aux fantômes? Si vous n'avez pas vu vous-même de fantômes, vos amis en ont vu. Sinon, eux, leurs amis, souvenez-vous. Pouvez-vous vraiment nier les fantômes? Il a suffi que je pose cette question pour que vous et moi, nous réfléchissions un peu. À mesure que montent les souvenirs et les craintes, nous rengainons tout doucement nos esprits critiques, nous mettons notre raison en veilleuse et pour un peu, nous allons l'éteindre. C'est alors que seraient apparus les fantômes. C'est alors plus généralement que naît l'occulte, le mystérieux. L'élément émotif de ce mystérieux, c'est la peur. Son élément intellectuel, c'est la curiosité. Les gens les plus sensés, les plus sceptiques, dès qu'ils se permettent de parler de fantômes, désertent soudain leur raison. On l'entend à leur voix, descendant vers des gouffres obscurs. Ils essaient de s'insinuer par les voies troubles de la peur et de la curiosité dans un monde interdit. Ce retrait de l'homme vers le bas crée dans le haut un vide, une absence. L'homme n'habite plus son poste supérieur d'observation. Maintenant que la chambre du haut est vide, ce vide va se projeter dans la représentation du monde. Ce vide se fera une place parmi ceux qui restent encore de vision raisonnable, et cette absence, entourée de présence, c'est un fantôme. C'est un revenant dans le cas où notre peur et notre curiosité sont dirigées vers les morts. Donc j'aurais peur, et me voilà pris. Le fantôme et moi, nous nous engendrons l'un l'autre. Et si vous me voyez voir un fantôme, en me voyant, vous verrez aussi le fantôme. Quelle mimique est plus convaincante que la brute sincérité de la terreur. Comment se déplacent les fantômes? La réponse va de soi. Les fantômes peuvent apparaître là où place leur est faite, c'est-à-dire chaque fois qu'il y a déficience dans notre représentation du monde. Pourquoi apparaissent-ils de préférence dans les vieilles demeures féodales, dans les cimetières, dans les maisons où des crimes ont été commis? Les fantômes ne hantent pas les lieux où l'on travaille. Un homme en activité
Quoi que ce soit qu'il produise n'a pas de place en lui pour les fantômes. Soyez sous pression et les fantômes disparaîtront. Le fantôme, c'est cette absurdité, un mort-vivant. Par extension, nous donnons parfois le nom de fantôme à cette autre absurdité, un vivant-mort. Mais les vivants-morts, nous préférons les appeler vampires, doués d'un corps de chair pesable et mesurable. Ils promènent dans le monde leur vacuité avide. La pataphysique ne se contente pas d'expliquer les faits, elle permet d'agir sur eux. Les quelques principes de science fantomale pourront vous servir à combattre efficacement fantômes et vampires. Les combattre, direz-vous? Vous les haïssez donc? Haïr des absences? Si vous voulez dire ainsi, aimer ce qui est. Façon de parler. Quel beau carnage, sans colère, en ton honneur, regarde. Dans cette nuit polaire aussi blanche que noire, dans le cœur dévasté aussi bien feu que glace, dans cette tête grain de plomb ou pur espace, vois quel vide parfait se creuse pour ta gloire. Ni blanc, ni noir, ni feu, ni glace, ni grain de plomb, ni pur espace, ce monde-là est bien perdu. Pour toi, suceuse de ma moelle, toi qui me fais froid dans le dos, pour toi cette dévastation. Mais quel silence! Silence, et me voici. Moi qui voulais crier toute la lourde douleur condensée, minuscule dans le seul petit globe dur d'un univers. Moi qui voulais montrer mon sang comme il coulait quand mes ongles raclaient le dedans de mes côtes. Moi qui cherchais des mots triomphaux pour chanter comme sifflait la hache dans les os de ma main quand je m'amputais de moi-même. Me voici, la parole coupée, me voici minuscule, perdu dans le vertige absolu de ton sein. Me voici la voix blanche, me voici ridicule. Tout cela n'était rien. Pour ta gloire, non pour la mienne, ce carnage est sans colère. Ce n'était rien de renier le monde, de tuer le soleil, de tout trahir pour toi. Ce n'était rien de me crever les yeux, j'étais sûre de toi comme de ma mort. J'étais sûre de la toute évidence de ma nuit, qui est ton corps de silence vivant. Mais les fantômes de toi-même sont venus, les vampires de soi me consolaient trop bien. La mort vivait trop bien dans les ombres du jour, le temps maudit et toujours neuf s'est renoué. Je ne cherche plus de cris triomphaux, car je sais que pour chaque cellule qui divise ma vie, pour le plaisir mauvais qui l'engendra, je dois une rançon de douleur infinie. Je m'écorche vivant à force de t'aimer, mère des formes, sans forme, toi que je torturais, que je torture encore dans ce lit de Procuste, ma forme honteuse d'homme, toi, sans dimension et libre de frontières, je te couche sur ce grotesque lit nuptial. Je voudrais t'enfermer dans cette peau stupide, maintenant que je t'ai juré fidélité. Si j'aime des détresses vêtues de chair vivante, si j'aime le malheur visible dans un corps, que ces chairs meurent, et qu'il meure ce corps, et qu'il souffre avec toi, et qu'il souffre pour toi, comme je vais dormir désormais à grands pas lentement dévoré, cellule par cellule, du feu cruel de cet amour lucide. Je ne peux plus te trahir, tu vois bien, je suis mortel. Ces mots sont la douceur du vide qui veulent dire « je suis à toi ». Je suis mortel. Mortel ce que j'aime en ton nom, mais le jour de ma mort est interminable. La nuit, la terreur, à 100 pas sous terre, les caveaux sans espoir, la peur dans la moelle et le noir dans l'œil, l'appel de l'étoile meurt au bord des puits, et ses mains, ta détresse blanche dans la brume glacée du fond de toute la vie, dans la détresse blanche de ces mains qui seront les miennes un jour, tellement je les aurais aimées. Ne t'échappe pas, me dit la lumière, celle qui éclate partout ici, mais légère et vaine, inutile clarté qui troue la peau pourtant et qui me dit
Tu ne sortiras pas, mais marche seul. C'est le fond de la terreur, c'est le palais sans porte, cave sous cave, c'est le pays sans nuit. L'air est peuplé de notes fausses, c'est le pays sans silence, cave sous cave, encore au pays sans repos. Ce n'est pas un pays, c'est moi-même, cousu dans mon sac, avec la peur, avec l'hydre et le dragon, et toi, démon, voilà ta tête de verrue que je m'arrache de la poitrine, oh, monstre menteur, mangeur d'âme. Tu me faisais croire que ton nom maudit c'était le mien, que ta face c'était ma face, ma prison, que ma peau détestée vivait de ta vie. Mais je t'ai vu, tu es un autre. Tu peux bien me torturer, me tourmenter à jamais. Tu peux m'écraser dans des charniers sous des cadavres de toutes les races disparues. Tu peux me brûler dans la graisse des dieux morts. Je sais que tu n'es pas moi-même. Tu ne peux rien sur le feu plus ardent que le tien, le feu, le cri, mon refus d'être rien. Non, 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 car je vois des signes, encore faibles, mais certains. Car les sons qu'ils peignent sont les frères des cris que j'étouffe. Car les chemins incroyables qu'ils tracent sont les frères de mes pas de plomb. Je vois les signes de ma force sans bornes, l'assassine de ma vie et d'autres vies sœurs. Du fond illuminé, plafond sous plafond des caves, je vois, je me rappelle, je les avais tracés au commencement. Les signes cruels, fouillant chaque repli du mollusque pensé aux 1000 bras. Ils m'enseignent la terrible patience, ils me montrent le chemin ouvert. Le chemin ouvert, mais que nul, que mieux que toute muraille, ferme la loi de flamme dite à la pointe du glaive et réglant chaque pas à l'orchestre fatal. Tout est compté. Voici, j'arrache le manteau de chair saignante et de colère et je marche nu. Non pas encore, mais je me vois lointain et j'ai pour me guider remplacer mon cœur très loin ses mains d'aveugle. L'aveugle morte plus voyante que vos yeux de bête, vous opaques vivants lourds. Très loin l'aveugle et ses prunelles, cercle de tout savoir, enclosant l'eau limpide et noire des lacs souterrains. Je dirais comme elles sont belles, ces mains, comme elle est belle. Non, comme elle parle, la beauté, la morte aveugle, mais qui voit toute ma nuit. Je parlerai, j'inventerai des mots sanglots. À ses pieds, il faudrait pleurer. Je sangloterais sa beauté si je pouvais pleurer, si je n'étais pas mort de n'avoir su pleurer. Oh, oh, pourvu qu'il y en ait un qui brille de toute conscience, plus que tout. Pourvu qu'il y en ait une qui soit aimée plus que tout. Pourvu que soit un absolu baiser entre le pur feu des feux et la toute eau des eaux. Si ce mystère s'accomplit éternel, alors que je périsse, que je rende mon souffle à l'unique animal respirant du sommeil, alors que je pourrisse, que je rende mon sang au seul ventre palpitant du sommeil, alors que je m'éteigne en cet éclair immense où se refond unique le sommeil. Sommeil, mais où le passé se consume au sacrifice de l'actuelle flamme.